Felly Harry, ti falch bod ti wedi dod heddiw? O, dyma'n gres i ddweud y gwir, achos mae'n braf cael annog yn pobl ifanc ni hefyd fynd i feddygaeth, a hefyd i annog nhw fynd i feddygaeth teulu ynde, sydd yn rhan agos iawn i'n calon ni ac yn rhan yn sicr lle da ni eisiau lawer o bobl ifanc i fynd i'r maes. Ie, nes i fwynhau gwrando na ti'n siarad bore yma. Ond e rhywbeth fel hyn ar gael pan oedd y ti'n ymgeisio ysgol feddygol? Fel ti'n gwybod y hyn, do'n am byd o gwbl, ond wedi deud hynny, oedd o'n hollol wahanol, doedd o ddim gwahanol i mynd i'n meddygaeth adeg hynny, ac oedd yn neud unrhyw gwrs arall, doedd o ddim o'r hwps o'r aroliadau yma, o'r profiadau gwaith ac yn y blaen i'w anganso yn yr un modd, oedd o mwy angan felly, ynde. Ond erbyn heddiw, dych chi'n bod, mae'n waith caled cael mynd i'n meddygaeth, a mae'n braf jyst medru helpu pobl i gyrraedd hynny ac illa gobeithio medru cael nhw'n mynd i'n meddygaeth teulu yn y dyfodol. Yndi, a twod y darn wnaethon ni ar sgiliau cyfathrebu a dilemas moesol mewn meddygaeth teulu. Nes ti fwynhau hwnna? Oedd ti'n teimlo bod disgyblion wedi cael rhywbeth allan ohono fo? Yn sicr, oedd nhw wych i ddweud y gwir, achos oedd yr cwestiynau moesol arni ddim yn rhai hawdd, oedd nhw'n rhai sensitif o fnadwy. Ac yn sicr, oedd nhw'n medru gweld dwy ochr yr ddadl, oedd nhw'n dall y problemau a'r dilemas da ni'n mynd drwyddo fo, ac oedd hi'n bleser cael ei wneud o efo nhw ddweud y gwir. Diolch, so mi ddoi di eto lle? Yn sicr.